Bapak Lia Paloko, Bapak Adi Rantebao, keluarga almarhum Netina Borong Lampio, Bapak Werli Maruang, Nenek Selin Makassar, Bapak Anet Sorwako, Bapak Kendekrante Kepe Pinoring, Nenek Romi Bone Leatung Matalo, Nek Bangga Tambuna. Nasala dan gayanga diar ruhna tongkona layuk temai sarapadi peangalana esungan paakalan doa Talanna, di sarira lambananna, di tea pelawanna, bisa turun mabantala-tala. Ia pinamurai lao ke lao pisola tondokna, turun pisola lembangna. Lawanna tongkonan, tanda sabingna, lolo sumanikna kaisungan di maya-maya. Melao salarika turun nitang tongan dika aku batingku pangotonan marioku pada tondo mario tang si polerika indena untongananni lau mana sairaku tang ta tiro rika nuka tang ta parika matanta suci tane telu membang pangala ma palu mingka ta diwala walana ta dilapan mope sadeanna kalebu batu laparan tanda pangalo ma pangaperan tidak lengge sarita to lamban tondo kona tarana ka umama angkang guno lumu panompo doke-dokean tondo kona nai bendan buntuma dan tento pada ngatua lampo ada nate susimna dote kulit na padam pinaran nata kosang bambang tampak sampak dua nanna dao tema lipu ditarik naisan toto yang tondok na pelele tomang bela tipa seno garaganna la kolelean murah. Sesungguhnya tanah Toraja adalah tanah impian negeri menyimpan berjuta harapan.
Sawah dan ladang terbentang luas hijau subur sejauh-jauh mata memandang. Gunung-gunung menjulang tinggi menantang langit berselimutkan awan. Masyarakatnya ramah dan toleransi. Adabnya santun warisan leluhur. Dikenang sampai ke ujung dunia. Dihormati sampai ke rumbai langit. Itulah tanah Toraja. Tanah yang diandaikan dengan bumi bundaran bulan. Negeri dipadankan dengan negeri lingkaran matahari. Tondok lepongan bulan, tanah matahari kalau tondok Toraya tungkasangan. Bona-bona di yang terampean piyutang pendaya. Laganay si Terwindo tame-tame rabutan lang si Manta berupa tamay utama kapunan nao. Lau palimba masang kapurampangan lau patasi kiloleran membuatasa karo pesuleng kararata. Tatarima diyong taru masih tamu. Takala paparaya diyong rakka asita doan. Dan nasa upa atau upa paraya atau paraya. Nalamanda untuk renggil nararama kamban. Bintin tanah sadarin na bubutang si peaderang. Laki misai na sulewoin deh. Sarrotobiyo.
1 berilah foto di share. Yang mana? Yang ini